Ntumbuluko i vutomi. Xalamukani va misava mixa emahlweni hi ri rihanyo ro mbomomela hi lo duma. Himpela ntumbuluko i vutomi va ka hino, ndzhaka leyi siyeriweke hi vakokwani lava tolweni kwala ka swifuwo, misinya ni mitsentswano yo ongola mani na mani. Haka rhandzani ntumbuluko leswaku mi ta engeteleriwa malembe ya ku hanyo. N'wi maAfrika-Dzonga n'wi phuzeleke rifuwo hi swandla, mumbeka kobelangi ri u lo ha xava ka hino. Swi kwihi swimuwu leswiya swa tolo ke? Hi vula misinya leyo anama yi tlhela yi leha swo nghena ta dliva matilo. Swi hundzeni nhlonipho mana n'wino hiro swi kombetela hi tintiho, titsengele na titshuguru. Wona ntswambo vanhu va mi wu yise kwihi? Swi mbombomerile xikan'we ni va makwavo va mimvuwana wa makuwa. Vana va mhani phela ho hlayela masiku lama, swihadyani leswiya swa khale ka muhlotiphosa ku fa mi swi yise kwihi? Va macingelani va mangedani mi va veke kwihi? Hi vula n'wi va mono leswaku timuti mi ti yise kwihi? Tolweni a ku ri xixevo, namuntlha hi valala mi dlele mi tlhe mi rivalarile hosi. Xana mi lava ku va komba yini vatukulu va n'wina leswi mi ngo herisa misava ni ndzhaka ya yona ke? Xana vatukulu swinda swa n'wina va ta va komba tihi timbelembe na tindlopfu? Hi ngo tshamela ro hlayela la Afrika-Dzonga. Va mi kondlotela va makwerhu wa mina, swa ku tsemelela misinya a hi swi fikiseni evugimamusi. Mindzhuku leri xaka hi ta rila yi oma, a ndzi mi xisi hi ta khoma nyari hi timhondzo. A hi tlhariheni ku kotisa tinyoka ku vula ka matsalwa, hi hlayisa ntumbuluko, hi wu wundla tanihi xilo lexo hlawuleka. Hikuva n'wina mina tsatsawani ndzi ri ntumbuluko i vutomi, ntumbuluko i vutomi. Inkomu.